Nasionál Chega Institutu Públiku konstrui uma memória esperansa ba vítima konflitu pasadu Irena Bibui iha Laleia. Sentru Nasionál Chega Institutu Públiku konstrui uma memória esperansa ba vítima konflitu pasadu, ne'ebé entrega direta husi Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa, ba vítima Irena Bibui Fátima de Souza iha Laleia, Hatu Karau, Suku Kairui, Postu Administrativu Laleia, Munisípiu Manatuto. Adérito Hugo da Costa agradese ba esforsu luta naruk husi vítima Irena Bibui, ne'ebé dedika ona ba rai ida-ne'e. Uma ne'ebé governu oferese nu'udar asaun karitativa, hodi apoia vítima para hela iha fatin ne'ebé dignu. Portantu, ha'u-nia orientasaun klaru katak sei esforsu másimu nafatin para depois hamutuk ho asosiasaun vítima ne'ebé ke sira iha rejista ona iha territóriu nasionál tomak, sira ne'ebé ke preenxe kritéria ho tau iha prioridade bele fó apoiu ne'e. Señora Irene mós hanesan, ha'u espera katak nia kontente ho família sira ho Irene. Beti kongo ainda, atu kompara ba sira-nia kontribuisaun ne'e la iha valór. Mas ida-ne'e kredit Estadu nian uitoan ne'e fó netik ba nia ho família. Iha restu ne'e ita hamutuk ho família sira, mais ou menus nia kontente uitoan. Diretór CNCIP, Hugo Fernandes, justifika uma ne'e hanaran uma memória ba esperansa, tanba reprezenta símbolu CNC nian ba vítima sira-nia partisipasaun iha luta. Uma memória ba esperansa tanba ne'e lema Sentru Chega nian. Sentru Chega nia lema ne'e memória, husi memória ba esperansa. Katak uma ne'e bele reprezenta memória tomak ne'ebé mak mana Irene ultrapasa iha nia vida tomak, sai vítima i agora sai sobrevivente husi nia partisipasaun ba ita-nia luta, ya. Uma ne'e mós sai símbolu ida ba apoiu, jestu solidariedade. Badain ida de'it, maibé ha'u fiar, sá maka ita hakarak kuda maka komunidade ne'e mai lori netik fatuk ruma, lori ruma mai ajuda ba. Benefisiária Irena Bibui agradese ba governu ne'ebé apoiu harii ona uma ba nia. Agradese. Obrigadu. Obrigadu, Lami. Waki ne'e Chega. Waki Chega be. Uma ne'e. Waki Chega be. Agradese, obrigadu. Ele. Uma ralan ita ka ajuda ita, uma ralan waki sira mai ita male. Amui ministru sira ne'e ita ajuda ita uma ralan. Mour ba. Ida waki Chega ne'e dahar ba be. Waki Chega ne'e entaun la no doi ba, no di'ak liu kama hain mai, no meza hain mai, kadeira hain mai, no televizaun kaken. Reprezentante Autoridade Munisípiu Manatuto, Natalino de Carvalho, agradese ba luta na'in ne'ebé sakrifika an ba libertasaun rai ida-ne'e. Iha serimónia ne'e, CNCIP mós prepara akta entrega uma ne'ebé asina husi badain, asosiasaun ba vítima, reprezentante Autoridade Munisípiu Manatuto ho xefe suku. Benefisiárias ba uma ne'e nu'udar vítima ba violénsia direitus umanus iha períodu konflitu husi tinan 1974 to'o tinan 1999. Orsamentu ba uma ne'e husi CNC hamutuk 16.000 no konstrui husi komunidade rasik ho durasaun fulan ida resin. Uma ne'e nia naruk metru 7 ho luan metru 5, kompleta ho dapur ida, kuartu rua, hariis-fatin ida no sala vizita ida. Daudaun ne'e CNC konstrui ona uma memória ba esperansa hamutuk 20 iha territóriu nasionál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.